Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, minggu enda seh kita ku bas Minggu Pasion si pepituken, Minggu Palmarum. Jadi akap kami 6 minggu kita enggo erpasion, kuakap enggo me enda kita ipersiapken guna tuhu-tuhu bengket ku bas Kamis si Badia. I ja i je kita pepagi peringeti selain keteladanen Tuhan Yesus, uga kita sungguh-sungguh memang banci ngidah Jesus dalam kesendiriannya, me bage. Artina, aku si menarik kuakap bas perenungen Yesus dalam kesendirian Kamis si Badia itu, la lit sada pe si mengerti perasanna. E maka wajar ka nge enda kita pe. Jangan harap orang bisa mengerti kita kadang-kadang. Ya. E kap makana Jesus bas kiniseranna dehndu ertoto ia bagi dareh naktaken panasna bage. Kadang-kadang kita kan ini jadi persoalan juga kita kan. Ingin dimengerti, bage min ndaharengku ah, bage kin perbulangenku ah. Seh maka mon-mon enggo ka erbanding-bandingken, bagi bapa si anu ah min kam, bapa si anu, naka Moria man Mamre. Nen min bapa si anu ah, naka. Aku merenda kualoi mis Nora sekali bage nina. Nen min bapa si anu ah, na, kai ka nehnenku bapa-bapa ningku mis. Aku pe bapa-bapa kang, lang nande kal kah min nen nindu mis kunen ningku. Bage. Jadi terkadang itu ya, kesunyian Tuhan Yesus. Tidak ada satu pun yang bisa mengerti. Jadi wajar saja terkadang dalam hidup ini, orang juga tidak mengerti kita. Ya. Jadi itu bukan sekedar menjadi, ya, kai gelarna, rutinitas, formalitas saja, tapi belajar kita. Bage pe Jumat Agung. Uga i je Yesus, aku hanya mengangkat soal ucapan terakhir Yesus, tetelestai, selesai, kuh, la lit si kurang. Itu menjadi sebuah pelajaran bas kita, kai pe si dalanken kuh lah. Ula tanggung-tanggung ku ja pe. Ku ja pe maseh. Bage. Pasul bagi biang la rikur kita mon-mon. Bage. La teh uga pusuhta enda pe. Enda ia. E maka bas Paskah, ya, kemenangan bagi kita. Nah, engkai maka enda singetken kami nande? Melala kal anak-anak Dibata, mereka merasa bahwa Kamis si Badia, Jumat Agung, dan Paskah itu adalah sesuatu yang sangat penting, tetapi melupakan pasion. Tidak ada kemenangan tanpa pasion. Tidak ada kemuliaan tanpa salib. Tidak ada kemenangan di dalam Kristus tanpa ikut memikul salib di belakang Kristus. Gagal kam berpasion, gagal kam Jumat Agung, gagal kam memaknai Paskah. Ya, gagal kita. Si parahna ka sentabi kal nande bapa, lagi akapndu kari cocok lang-lang. Jumat Agung pe la ikut, tapi bas KKI ikut ia, kai pe-KKI-ndu? Mate la kam ikut, KKI ikut atendu, lo cocok bagindu e. Iya. Lit ka deba mate ikut. Bas KKI lanai ikut, oke, mate lalap, bage. Artinya perlu kita memahami, kami mau hanya membuka pola pikir kita bahwa itu satu rangkaian yang harus memang kita hidupi, seh maka kita mengalami pertumbuhan yang benar. Ya. Ikut Jumat Agung, ban JKLPS nindu, ih, naktaken kai iluhna. Imen e la teh apai iluh, apai imen. Wari Paskah e mana kam menggap. Mate terus e, ntah apai gia kam kari, ukuruken. Pagi gelah Paskah e rukur kam, ih, mate kap aku e adi la ku gereja tendu, ingetndu pagi pendeta Elba tendu, kekelah kam. Bage, kadang kita kan hanya seperti itu. Nah, sekalenda ngerana kita ku bas Minggu Palmarum, ini adalah menjadi puncak kehadiran Yesus di Yerusalem. Adina si nande ku bas pengogenta, Yesus bengket ku bas pintu gerbang Yerusalem, ialo-alo kalak si nterem si megi berita kerna Ia. Ya. Ibegina berita kerna kai si ndube enggo ibahan Yesus, tanda-tanda sengget, mujijat, kalak pentang erpengidah, kalak pangpangen banci erdalan, kalak si enggo ndekah sakit madan, kalak mate ipegeluh, 5.000 kalak ibere man. Alu lima roti dua ikan. Ya. Ialo-alo kalak enda meriah ukurna kari sinen. Sebenarnya latar belakang sukacita mereka itu apa? Ya. Tapi ateku lebe ngatakenca nande bapa, ini adalah puncak Yesus masuk ke Yerusalem, yang adalah tempat di mana Dia akan ditangkap, igombang-gombangi, ihianati, ihina, ibalbali, iciduri, seh mate. Tehna Jerusalem e inganna, tapi la ihindarina, coba. Dia tahu dia di Jerusalem akan ditangkap, tapi dia tidak lari dari persoalan itu. La ia kiam, la ia menghindar, la ia cari jalan lain, la ia mengabaikan kai si jadi visi misina hadir bas doni enda. Langa adi kalak Karo nde, istilahna kin marenda kuta, camat nina. Cari mati. Adi enggo meteh i jah lit tantangen, i jah me lit persoalen e, i jah me kita itangkap, tapi sidahi ku je, kai kak nu gelarna e? Lenge. Ya. Adi enggo meteh melas api tongat, kai kin maka dadapen ni. Yesus tehna kal Jerusalem e, jem ia itangkap e. Ate kami kai ngatakenca man banta i bas Minggu Palmarum enda? Si pertama, ingetken kami mulihi man banta bahwa tantangan, perbeben geluh, kiniseran, pergumulan itu tidak perlu kam hindari. Tidak perlu kam hindari. Sokrates bilang apa? Hidup yang tidak teruji adalah hidup yang tidak berharga. Uga kam. Lit kita rusur si lari dari persoalan, lari dari masalah. Melala. Kualitas doa kita saja kadang banyak seperti itu. Tuhan, adi banci min angkat perbeben enda bas aku nari, nina. Saya mau bilang itu bukan kualitas kekristenan. Adi angkat tendu perbebenndu, sunah. La palah pindo man Tuhan. E me lit jalan tol je. Pedemken saja je. Primajasa kari lewat, mis nge lanai kam erbebe. La kam tak cubaken. Iya. Tapi kualitas iman orang Kristen apa? Dia minta bahu yang lebih kuat, kekuatan yang lebih dahsyat untuk memikul salib yang lebih besar. Itu Kristen. Kristen. Aku malah berpikir bagenda, dunia ini adalah tempat mempersiapkan kita untuk menjadi penghuni surga. E maka iproses Dibata kita bas doni enda. Sama seperti bangsa Israel dalam perjalanan 40 tahun. Mereka dipersiapkan untuk menerima berkat yang luar biasa bas kegeluhen, tanah perjanjian, dan itu nggak mudah. Merhat kal kita kerina ku surga, tapi tidak mau diproses. Nggak betul itu. Nggak betul. La tuhu e. E maka hadapi. Jangan lari dari persoalan kita. Kalau mungkin apa yang kita harapkan belum tercapai, Tuhan itu sedang mempersiapkan kita. Ya. Persiapkenna kita guna ngalokenca. Kami marenda denung melayani gugungah bagenda. Lit sekalak perbapan enda. Ia gelgel nari dahinna maba gereta lembu. Ma tehndu gereta lembu? Ya, ya. Adi pengadi kereta lembu tentu, hau, hau ningen. Ngadi kereta lembu ah ndai. Bereken Dibata pasu-pasu bana, tertukurna mobil Pajero. Babana Pajero ndai, pinter-pinter kutah gasna kal. Ndarat turbona. Teko ngene lanai terpengadina dindu. Seh ku kerang manuk kalak ah mobil ndai. Keok-keokna manuk ndai, si pedem, manuk si medemken e pe lanai banci naper. Baruken. Kai cakapndu kerina? Merawa si empu rumah ndai, kai nina. Kuga bandu e silihna, kuga kin silihna. Ia maka seh ku kerang manuk tenda Pajerondu e nina. Ia la kuteh si lo salahku e, salah mobil e nina. Enggo kam supirna nina. Aku gia supirna adi enggo mehau ningku ndai, la ia ngadi nina. Perlu persiapan. Apalagi yang mau kita terima itu harta surga. Perlu dipersiapkan kita ini. Bukan main-main itu mahkota kehidupan loh. Jadi jangan punya karakter kualitas iman seperti kerupuk jange. Lari dari persoalan, tidak siap menghadapi proses, tidak siap untuk diruncingkan, tidak siap untuk diluruskan dalam hidup. Ya, iya, lu keri hau ni, lu serang e. Mungkin Tuhan persiapkan kita. Tuhan menyediakan berkat itu, dipersiapkannya dulu kam dan saya. Baru Dia kasih. Adi lang, em dalanta bene. Bage. Em dalanta bene. Nah, itu yang pertama ya. Bagaimana kita belajar kepada Yesus untuk melihat segala persoalan itu, tantangan itu sebagai sebuah proses yang harus kita jalani untuk bisa sampai kepada kemuliaan itu. Si peduaken kai erbanca maka Yesus e jadi sekalak si patuh, si taat i bas ndalani kiniseran e, dan Dia siap untuk memikul segala penderitaan. Satu, itu menunjukkan bahwa Dia setia terhadap Bapa yang menyuruh Dia. Ketika Yesus sudah setia memikul segala sesuatu untuk kam dan saya, ini saatnya saya dan kam menunjukkan kesetiaan kita juga buat Dia. Kai pe perbeben. Dan yang kedua, engkai maka Ia megenggeng? Sabar. Karena Dia sangat mengasihi kam dan saya. Karena Dia telah mengasihi kam dan saya, ini saatnya kam dan saya juga menunjukkan kasih kepada Dia dengan sabar, megenggeng, patuh, setia, amin pe mberat geluhta enda. Itu yang harus kita kerjakan di Minggu Pasion enda. Ola kam mbiar i bas kerina situasi perbeben geluhndu. Nah, itu yang pertama yang mau saya sampaikan melalui Minggu Pasion pepituken enda. Bersiaplah. Aku malah berpikir bagenda. Tahun ini banyak orang mengeluh soal ekonomi, soal tantangan. Apakah perpulungenta gundari dengan dikeluarkannya statement dari RI 1 tentang impor barang bekas? Perpulungenta melala kal kena soal si. Nah, melala mis rapuh imannya. Apa yang membuat persoalan itu besar coba? Apakah apa yang dikatakan RI 1 itu? Tidak. E kin si erbanca mberat? Enggak. Pertahanan kita yang enggak cukup. La perbeben e si erbanca kita talu. Pertahanan kita yang enggak cukup. E maka aku zaman pandemi rusur kal kuataken, pegegehi pertahananta. Selesai pandemi ini, bisa saja corona itu pergi, tapi persoalan kita bisa lebih berat. Melala kalak anggap remeh je. Enggak siap pertahanannya, rontok kerina tu. Ula kita anggap remeh soal iman enda, jangan. E ngenca pertahananta pe, e ngenca si erbanca kita megegeh. Ertuhu kita, angkat covid enda, dungi covid enda ninta. Bukan persoalan yang perlu selesai. Saya yang perlu dipersiapkan kembali. E maka, uga kita sebagai anak-anak Dibata. Enda lebe. E maka si berikutna, kai si terjadi i bas perdalanen Yesus enda? Nterem kalak ngalo-ngalo Ia, itektekna lambe jenari ialo-alona Jesus, ersurak-surak ia, "Pujilah Dibata." Mereka memperlihatkan sukacitanya. Adi lambe enda, enda lambang kejayaan, lambang kemakmuran. Lit penafsir ngatakenca bahwa mereka menyambut Yesus karena mereka berpikir bahwa Yesus itu adalah yang akan mendirikan kembali kerajaan Daud. Ya. Uga pe Yesus e reh lako naluken kalak Roma si ndube paksa si e njajah bangsa Israel. Pemahaman mereka tentang Yesus itu hanya pemahaman sekedar menggulingkan kekaisaran Roma dan mendirikan kembali kejayaan kerajaan Daud. Doni ngenca. Ya. Bagaimana pemahamanndu beriman menerima Yesus itu akan mempengaruhi sikapndu. Makana surak-surak i pintu gerbang Jerusalem enda si ngataken puji Tuhan, pada akhirnya mereka juga yang mengatakan, "Salibken Dia." Karena ekspektasi mereka tidak sesuai dengan kenyataan apa yang dibawa Yesus dalam hidupnya. Melala kita rusur enda, ya. Dan latar belakang kedua, adina si nende ku bas pengogenta kai nina, nterem kalak ndube si enggo ngidah perbahanen Yesus e ngikutken Yesus, ersaksi kerna Ia. Idahna ndube uga Lasarus ipegeluh, uga ndube kalak si enggo 5.000 kalak ah ndai ibere man. Mereka mengikut Yesus, mencari Yesus hanya untuk mujizat. Sentabi kal nande bapa, khususna agi-agi kami Permata. Saya tidak terlalu tertarik berkhotbah tentang mujizat, Tapi saya lebih tertarik berkhotbah tentang kesetiaan. 5.000 kalak bere man Yesus, kai nina Yesus? "Kam ndarami Aku erkiteken kam enggo besur." Banyak kita mengikut Yesus hanya mencari berkat. Aku mau bilang, kualitasndu nggak lebih dari orang yang tidak mengenal Yesus itu sendiri. Mujizat yang mau kam cari, aku nggak tertarik dengan mujizat, khotbah mujizat enggak. Anak-anak Permata, melala kal gundari, gereja sana mujizat. Saya mau bilang hari ini, bukan mujizat yang membuat imanndu bertumbuh, tapi ketika kam punya iman, segala yang jadi itu menjadi mujizat besar dalam hidup kita. Balikkan dia. Ya. Harus menjadi prinsipta. Jangan seperti orang banyak yang hanya mengikut Yesus hanya sebatas dunia, sebatas berkat, sebatas mujizat, sebatas pengertian dan pemahaman secara dunia. Supaya kita tidak kecewa dengan hidup beriman dalam Tuhan. Enda harus diubah. Bagi Paulus, dia minta supaya mujizat Tuhan terjadi, saya sembuh. Tapi ternyata kai nina Dibata? Lang. Telu kali kam ertoto, lang. Sebab kai? Bas gegehndu si kurang e, i jem gegehku sampur, o Paulus. E maka baba perbebenndu ena, nina. Baba pinakitndu ena, jem kam ersaksi, jem gejapkenndu, uga belinna pagi kuasa Dibata si pengasup kam i bas kekotenndu. Itulah kita. Mari kita ubah pola pikir kita dalam mengikut Yesus. Ya. I bas jadi anggota GBKP, nah, apa yang mau kamu kejar? Sentabi adi lit denga kita enda anggota GBKP, gelah lit pagi kerja anakta, lit je pagi si erdahin, aku ngadiken. Ngadiken adi terjeng bage ngenca. Gelah lit pagi si peridikenca, lit pagi si ngeliturgikenca. Nggak benar. Makanya kita nggak bertumbuh kadang-kadang dalam iman yang benar kepada Tuhan itu. Kak, makana dungna kecewa ia. Lit si terlambat sehken bendahara, entah diakonia runggun, diakoniana, ido-idona. Gua kam kan eleh danin. Kena sang aku sakit ndai. Pertua pe terlambat notokenca. Perbaikilah kualitas kita sebagai anak-anak Tuhan. Ya, enda ia. Jadi kade ba kita si rajin pe bage, mejingkat kal erkai pe. Dilo Dibata ntah sakit si la reh-reh e. Ya gua kaki nah, reh-reh pe lang man berenken kin diakonia ini nah. Kok nggak ada lebih kita dari orang lain gitu kan? Enggo kuidah empat kali si mate-mate bas jabuna, empat kalina ngalo, kali 7 juta, 20 juta ndarat sen runggun enda. Nggit kam begah ndai. Aku gia merekenca ya, berkat kam. Kok kualitas kita masih kualitas-kualitas terjeng bage? Jangan. Tunjukkanlah, ya. Uga kita sebagai anak-anak Dibata, bas kegeluhen enda. Ya. Jangan lagi sekedar dunia ate kami ngatakenca. Ya, supaya kita nggak kecewa. Paulus ngatakenca, kiniseran gundari la asa kai pagi bandingken ras mahkota e pagi nina. Megenggeng ia. Dan pas nge enda bagi nande-nande natang tua. Ban keleng kel atena anak ni, pernandene aku. Ngungun kuidah pernandene natang tua bage dendu. Norang kuidah. Lo nande kalak ah. Norang baba-babana bage kan. Ande pak, ande pak nina. Medem pe mesera. Engkai kak ndu tahanken e? Ban keleng kel atena. Ya, kita pun gitulah. Tah kai gia perbebenta, pinakit, ekonomi. Coba belajar setia. Aku mau bilang, mungkin cara dan jalan Tuhan bukan yang tercepat, tapi yakinlah, itu pasti yang terbaik. Itu pasti. Cara Dibata mungkin nggak yang tercepat, tapi pasti yang terbaik. Nah, ya. E maka ula terjeng doni enda ngenca pengertin ras pemahamenta i bas ngikutken Jesus. Si lebih parah ka adalah ada golongan-golongan yang sama sekali tidak mengenal Tuhan, bahkan mencari persoalan, mencari celah untuk bisa menangkap dan menghukum Dia, yaitu golongan-golongan orang-orang Parisi. Ayat 19 katakenna, "Nehenlah kerina usahanta sia-sia, sebab i japa pe nterem kalak ngikutken Ia." Adi erminggu kam minggu si lewat Pasion si penemken, pulung me para Sanhedrin enda encakapken ndigan si tangkap Yesus. Ula bas wari Paskah, sebab je nterem jelma, banci kita kari iamuk massa, nina. Lit kang kam rusur bage bas runggun Bandung Barat enda pulung-pulung kam ngorat-ngoratken pertua ndigan nge si gedapken pertuah nindu. Ape ka nandang-nandang sidang ngawan bage dehndu. Kang mon-mon e, jangan jadi kelompok-kelompok seperti itu. Ya. Gua nge gelah BP runggun ah sekalenda bas sidang ngawan e kicat. Iya, teng berat kal. Oke, jangan seperti itu, ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan lah, benar dalam mengikut Yesus. Seh maka, gia amin pe mberat si harus man dalanenkenta, tapi sungguh-sungguh memang kita dipersiapkan untuk sampai ke sana. Ya. Si berikutna ate kami ngatakenca, belajar kepada Yesus. Idalanina dalan kegeluhen enda, idalanina kiniseranna, karena Dia mengasihi kita, karena Dia setia kepada Bapa. E maka ayat 14 katakenna, paksa si e idapeti Yesus sada kelede si nguda denga, iresakna kelede e. Kitab Johanes cukup menarik ya. Dibandingkan Injil si deban, adi si deban dah nu suruhna ajar-ajarna. To lawes kam ku kuta, lit arah lebe kuta, lit je kari anak kelede tamban. Osarindu saja kari nalina, adi lit kalak nungkun, nindu perlu Tuhan. Enca kari dung ulihkenna. Ndai situhuna lit kang kap pesan je. Adi enggo sipinjam sen kalak, inget ngulihkenca. Nge, sebab melala kal genduari kuidah bas medsos ah galari utangndu nak, nindu nina kuidah. Pernah dene, sanga minjam e dehndu memelas kal ayone, enca ngulihkenca rawan ka ia. Bage, kalak si bage neraka pe la inganne. Iya. Ku kasampati, mateh kasampati. Rawan ka reh. Tentu, jaga ndu inganna kam kusungkun ya. Tah mate gia kita pagi, adi surga pagi ntah kuorati, adi ku neraka pagi kam ngoratisa. Itu ya. Ya. Tidak ada Yesus berkata apa-apa. Tapi ate kami ngatakenca i jenda, arah kehadiran Yesus, Dia menunjukkan mengubah pola pikir orang-orang yang menyambut Dia, termasuk ajar-ajar si la mengerti. Ia reh alu keledai, la alu kuda. Dia datang dengan kerendahan hati, bukan dengan kekuasaan. Dia datang dengan damai, bukan dengan peperangan. Si e pagi kerina tangkas kenca Jesus mate ras ipekeke Dibata. Kadang kenapa kita nggak mengerti maksud Tuhan, coba? Bas geluh enda. Kam baca nanti Injil. Hanya satu orang yang mengerti tentang perasaan Yesus dalam Alkitab. Ise? Maria. E kap si minggu si lewat, dia mengurapi dengan minyak narwastu. Hanya Maria yang mengerti perasaan Yesus. Engkai? Ingetndu kang teks ketika Yesus datang ke rumah Marta dan Maria. Marta sibuk dengan dunianya, Maria duduk di kaki Yesus mendengarkannya. Engkai maka mon-mon la angkandu kai maksud Tuhan bas geluh enda? Kam sibuk dengan duniandu, sehingga terkadang suara Tuhan itu tidak merema dalam hidup dan hati kita. Kan kadang gitu. Makanya saya mau bilang, tetaplah menjadi Maria di tengah-tengah dunia Marta. Tetaplah jadi anak-anak Tuhan yang sensitif dengan suara Tuhan, maksud Tuhan di tengah-tengah berbagai kesibukan saat ini. Alu bage maka ngasup kam ngangkai, uga kin situhuna erkiniteken man Dibata enda. Ya. Enda si harus sidalanken. Hanya Maria yang mengerti perasaan Yesus. Makana harus bage. Terkadang enggo ipetangkas Yesus e. Kadang dosa. Dosa enda ka erbanca. Ya. Yesaya 59:1-2. La kurang gedang tan Tuhan nampati kam, la kurang metinggel cupingna megiken pernderkuhndu. Tapi dosa-dosandu erbanca, kam la megi sorana ras la ngaloken penampatna. E maka Minggu Pasion enda pe situhuna ini adalah momen-momen kita untuk mengikis hal-hal yang tidak baik di dalam hidup kita, sehingga sungguh-sungguh kita memang siap menjadi pemenang ketika Paskah. Lang pe nggeluh bas dosa enda dendu latih kal. Latih. Aku kuinget marenda danak-danak. Danak-danak kami marenda dendu. Rusur kami, tigan rumah pilpil tading. Rumah tigan e ia erpalas. E maka liburen kami, taruhken bapa marenda rusur kami ku rumah tigan. Taruhkenna kami duana, nce rumah tigan hanya lit anak manukna. Jile kal anak manuk dendu, jile kal, lucu. Adi kitik denga manuk lucu kap, adi enggo galang erbanca kita merhat mansa bage. Seh kenca rumah tigan tama barang dendu, ku teruh karang lah kami guro-guro. Lit anak manuk tigan nande pitu, ban jilena kuakap, kuayak-ayak. Tangkap. Imut ka kal kin. Tangkap bagi, dungna terpecek dan ndarat tukana mate. Ban mate begah enggo pajek, pajek mate. Nenlah ku belakang, kiri kanan, kurkur, tanemken. Biasana jelma asal lit dosana, endana pedas erdalan. La kam tek sungkun kari bapa kami. Asal lit buni-bunina, enda cepat dalan e. Kurkur. Enggo tutupi ka ndu aman. Terbalik ka ndu aku. Bage ka ndu agi arah pudi. Erkai kue bang. Ih, ula kataken ia, Dek, ula kataken ia, terpecek aku ndai manuk tigan ni. Kuataken nge. Ula, Dek, ula. Banci la kuataken. Tapi begiken kari aku ngerana ya. Kai ningku dalankenndu bang. Oke. Berngi ka ndu reh tigan, "Yah nakku, angkati piringta. Yah Dek, angkati piringta man kita," nina tigan enda. "Angkat piringta," nina tigan, "Dek." "Tua, kam ngangkatsa." "Ya kam kak suruh tigan." "Kataken." Iya, mis ka aku kiam ku belakang ngangkat. Cak, cak, cak. Man. Enca man ndai dendu. "Ya, angkati ka ku belakang pingganta ndai mat. Abangndu ngangkatsa ku depan. Gunari kam ngangkatsa ku belakang." Nina ka tigan man agi enda. "Ya, Dek, angkati ya. Kam ngangkatsa bang." "Ya, me kam suruh tigan. Aku me enggo kuangkat ndai ku jenda." "Kataken." Nina, "Angkat ka ku belakang." Terangkenca wari pe bage, papagi e. "Sapui kesenta nakku na, sapui kesen," nina tigan, "Dek." "Kam nina, kam nina tigan napuisa." "Kataken," nina ka, ih, jinggat kal, lalap bage. Dungna lanai tertahan bas pa. Kudahi maka ndu tigan ndai. "Ui, ui, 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 kai, kai kam enakku, kena kai. Pesega-sega agindu kam." Langkin pe agi enda ndu seh kel kadihna mon-mon man kakana enda. Sintua e rusur salah. Bage. Lang tigan nina. Enggo kai. Bagenda kak tigan. Piga wari si lewat seh kami jenda, kuidah anak manukndu mejile tigan. Kutangkap, terpecek aku mate. Ence kukuburken. Salah aku tigan nina. Nde, nakku, nakku, mari, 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 adiannu anak manuk kal nge nina. Sapu-sapuna kudukku e. Ula kam mbiar, melala denga anak manukta nakku, melala, melala. Lang pe kai si bandu e, kuidah nge nina. Kepeken sanga kupecek ah ndai, das pas-pasen e tigan bagenda kepeken ia dah. Ni, sini aku nakku. Sini aku, ntah uga kin nina ateku nina. Bage nge tigan, ue nakku, kuidah kal nge si bandu e. Bage pecekndu nenndu ku kaus kemuhen, nenndu ku belakang, la nenndu ku datas. Ni, tanemkenndu me nina. Kueteh nge ja kuburenna pe nina. Nderbih ziarah kang aku ku jena tigan ah ndai. Bage-bage ia. Melala denga anak manukta nakku, melala. Berngi. Ya nakku man kita na tigan ndai, man. Angkat piringta dek, nina tigan. Ya bang, angkat. Me kam suruh tigan. Kataken, kataken, ningku mis. Enggo lapang kapndu na. Ateku ngataken, kadang begitu kita hidup. Siakap aman-aman dengan dosa itu. Bukan hanya ketenangan jiwa kita menghadapi dunia ini yang tidak ada, tetapi terkadang pertolongan Tuhan itu, suara Tuhan itu terhalang oleh karenanya. E maka lit pundi-pundindu, pakukenlah kari mis. Iya. Ula kari ataken, na je teman e rusur bandu, ndu latih e. Ntah ku kede kam, ni kam nomor, nenenlah temanndu, ula kari ataken, na je rusur. Latih kari jaga e. Itu dia ya. Itu yang terkadang membuat kita tidak mengerti. Ya, tidak mengerti dalam hidup. E maka belajar bas Minggu Palmarum enda, belajar kita untuk lebih sensitif. Inilah kesempatan kita dari Pasion 1 untuk lebih mengenal, oh, saya terbatas, berarti saya butuh Tuhan. Terkadang Tuhan itu berbicara kepada saya, bertindak akan hidup saya, tetapi saya tidak memahami itu karena dosa itu. E maka lajar kita. Sama seperti Yesus yang datang membawa perdamaian antara kam ras Dibata, antara aku ras Dibata, kita pe hadir erdame bas geluh enda. Jangan coba-coba masuk ke Paskah adi kam pe sendiri la erdame. Nggak ada gunanya. Ini proses yang harus kita jalani. Lang gia kai kin kak ndu lem-lem geluh enda. Aku la kal pernah beluh lem-lem man jelma tu. Rubat sanga rubat, rubat, sejawab, sejawab, ndu e nge selesai. Rugi. Ape kakakndu ras ndehara perbulangen talasi perkuanen? Iya. Ras kin pe ntah lanai bo ndekah. Maka si perkuanen. Kak maka dinora dehndu, bage nina pernah bangku. Tah kai bage sejawaben kami. Nggo sini arah sini arah je. Seh jam 1 man ngaku. E maka reh nanor. Kam tah lu tehndu mela naka. Kai maka la kuteh mela. Rubat pe kita, tawah kangkakndu mangani bekas kunggulin. Ya tena ka gia. Maka ita man, mate ita kari sereh ka ia, man tawah kak ni. Iya, man kai e, bage. Latih. Mendendam itu sama seperti kita minum racun tapi mengharapkan orang yang mati, nggak mungkin. Berdamailah. Kan itu Tuhan gitu, dengan keledai, bukan dengan kekuasaan. Berdamai kam. Sada ras si debanna. Ya. Saja erdame enda labo bagi nini biring kuta. Um tua nini biring enda, ndu, 110 tahun. Natal, ya tutuk-tutukna beluah ndai. Khotbah pendeta, "Apai kam silik denga imbangndu bas geluh enda?" nina. Lit kalak angkat tangan, biring ah ndai. Nanjalan. Enggo kam kerina erdame, naka pandita ndai, ia biring ah ndai enda lalap. Nen nini biring te. Lanai lit imbangna nina. "Piga umurndu biring?" "110, pendeta," nina. "Lanai lit imbangndu bas geluh enda biring, kai nge bandu kuncina?" nina. "Lau kai pe pendeta. Umur enggo 110 bagenda dan imbang ndai pe enggo matai." Ni. Bage-bage em kak dua. Adi bage-bage pengkebet lo orat ne. Imbang ndai pe enggo matai ni. Ya naring cetading. Jangan ya, ula bage. Erdamelah. Ya, pesikaplah Minggu Advent ketujuh ini. Ini jadi momen kita untuk erdame bas kegeluhen. Ya. Enda ia, sama seperti Yesus datang membawa damai, membawa sukacita. Me e nge kerina erbanca maka banci kita menikmati Minggu Palma ini bersukacita. Lang adi lit denga bas rongket-rongketna, lit denga bas si jadi ukurenta rusur, kekhawatiran dan kiniseran e ngkuasai kita, tidak ada sukacita, labo lit pujin man Tuhan bas geluh enda. Harus kita lepaskan semua itu. Ya, ola pediat si la mehuli e ngkuasai kita. Ya, kekhawatiran, ola kam kari bagi percudu kuta Kendit. Dosa ercudu e dan terus tiwen e kerina meseng ku joh. Bage. Tarum-tarum dur bebe, nginget-nginget si mesere. Lanai ingetndu lit Dibatanta. Lanai ingetndu maka geluh enda terus berlanjut dan Tuhan itu masih sedang bekerja dan akan terus bekerja buat kebaikan kita. E harus siimani bas Minggu Pasion si pepituken enda. Terakhir, ya, uga kita sebagai anak-anak Dibata, ya, memikul setiap salib yang Tuhan berikan. Aku mau bilang, kita semua sudah punya salib. E maka ola banding-bandingken salibndu ras salib kalak. Enggo bagi turi-turin leto ras pua kari baginte. Tehndu leto ras pua. Me tandaindu leto. Leto ma bas datas asarna, batang tualah biasana. Das ku teruh lubang asarna. Pua, pua. Leto teruh. Ma bage, bas dukut-dukut ah. E maka bas sada wari, reh leto enda. Tatapna asar pua ndai. Ih, Sedap nari kak teman ah data sada do. Natap-natap kaus kemuhen, idahna kerina doni enda. Ia sarta teruh kai pe maidah, nina. Jumpaina si pua, "O pua, pua," nina. "Kai?" "Mari nusurken lebe, cakap kita ntisik kal, mari, runggu kita," nina. Cakap ia, "Kai kin ndai leto?" nina. "Kam mantap kuidah karang duah datas ka, sikap nari kap ndudas," nina. "Cego atendu, tukar kita sekali," nina. "O dalih," nina pua. "Kudas kak ndu leto ndai, das ia, tatap nangkus, ih, mantap tuhu asar puenda atena. Reh angin dehndu sepoi-sepoi bage, ih, bagenda merusur puenda maka mbur-mbur kerina," nina. Leto dehndu lit perkertangna. "Mbur-mbur leto enda kerina ole-oleken angin en tabeh pertunduhna," nina. Reh terna angin ndai dehndu, "Enda guange ende, lalah nak tak sekeletena." Reh terna angin ndai dehndu limberen das. "Ai enda guange enda," nina. Ya, mena-mena muntah das. Nusur me leto ndai, "O pua-pua," nina, "Kai?" "Do tertahan karang duah ndai. Mole-ole kal das, mulsak tena beltek tah muntah tena," nina. "Tolah kudas kam," nina. Bage-bage me geluh enda nande. Lo kari akapndu sedapen geluh kalak ah. Adi kam arah muntah. Iya, silangdulah persan. Silangdulah persan. Lo man banding-bandingenken ras kalak. Iya. Silangdu persan. Semua kita ini sudah punya bagian yang Tuhan berikan. Iya, harus prinsip kita begitu. Jangan. Ya. Adi banding-bandingken rusur dahndu, pas kal kita kari enda dungna merasa bahwa Tuhan itu enggak adil. Akal bujur Tuhan enda. Aku tutus ka kal, si anu ah lang, kuah maka bage. Iya. Enggo pas kam bagi teman kami kuliah merenda Makassar ah. Ya kalak Papua sentabi dahndu enda labo. Kesaksian hidup e. Kai kak ndu nina? Ih, Dibata enda lo adil nina. Kai maka la adil nina? Sada nca banna matawari ah nina. Ndarat matawari arah Papua, leben kami medak, lampas medak nina. Sundut ia ku jenda, leben ka kami gelap nina. Mela bujur e, telu ah min banna matawari, timur, barat, tengah, lit kerina matawarina nina. Reh teman kami sekalak kalak Toraja enda. Nyeletuk ia, "Sada pe matawari mbicing engko," nina. PK telu nina. Bage, bage, bage itu ke rusur. Cakap rusur Dibata la adil bage. Enggak, bukan Allah yang enggak adil. Kita punya porsi masing-masing dalam, jalanilah. Bage. Iya. Itu dia. Ya, ula banding-bandingken nande. Jalanilah itu Minggu Palma. Supaya sukacita itu tetap ada di kam. Kam selalu bisa bilang, "Terpujilah Tuhan, terpujilah Raja Israel, si erkuasa bas geluhku enda. Apapun yang terjadi, aku milik Tuhan. Tuhan itu ada padaku." Yang perlu kam jaga, kam jangan jadi salib buat orang. Ula jadi silang man kalak bagi kalak Parisi. Bagendalah kebaktian Minggu dahndu lit sekalak Mamre, reh nina pandita enda, "Persan silangndu, persan silangndu." Nih. Dung kenca kebaktian ndai kiam Mamre ndai ku rumah. Rembang Moria la ku gereja. "Selamat Minggu, Mak." Nah, "Selamat Minggu, Pak," nina. "Sehat-sehat kita, Mak," nina Mamre ndai. Moria ndai pe enda kaden ka nge sekali enda, tena. Biasana lo pernah shalom, lo pernah selamat Minggu, enda "Selamat Minggu, Mak. Juah-juah." Tangkapna kak ndu Moria ndai, persanna. "Erkai kam e, Pak, erkai kam e, Pak," nina. Rehna pe ndai pandita, "Persan silangndu," nina, "enda me silangku e," nina. Ndeharana jadi silangna maka tehndu. Ula jadi silang man kalak. Ge ia. Ya nande ya? Nande ka jadi silang rusur man perbapan enda. Enda ya. Jadi persan saja silangta, ya. Akan ada pengharapan baru dan pembebasan. Enda pengogenta si pertama. Israel sekalipun berat, terpuruk di Babel, ada pengharapan di dalam Tuhan. Ibebasken kerina pepagi. Jadi enda me si gelem, selamat menikmati Minggu Palmarum nandangi kam kerina. Tetaplah bersukacita di tengah-tengah segala sesuatu yang ada dalam hidup kita. Alu bage ngasup kita tetap setia. Bengket kita pagi ku bas rangkaian Paskahta pe sikap kerina. Bas kam erPrapaskah sekalenda pe, bahanlah e jadi kemulian man Tuhan. Ola ka kari erbanca lanai ka atendu sada sektor ras temanndu e. Adi la ban nande siah nonde-londe talu nindu ka, ntem berat. Oratna kele, la lit oratna si bage. Meriah siakap terpuji ka Tuhan, reh gegehna persadanta ras temanta. Tuhan si masu-masu, toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, bas Minggu Palmarum enda ipersingetindu kami. Kerna kuga keleng ate Tuhan Yesus nandangi kami, gia amin pe ietehna, Ia nandangi itangkap dingen ngenanami kiniseran. Tapi la isilahina kerina e Tuhan, erkiteken setia Ia man bandu selaku Bapa si nuruh Ia. Bage pe ncidahken keleng atena nandangi kami kerina anak-anakNa enda. E maka kami pe bas Minggu Palmarum enda tetap lit keriahen bas kami, sebab keriahen kami jadi erkiteken persadan kami ras Kam. Alu bage kai gia genduari perbeben kami, kai gia genduari si ijinken Kam hadir i bas kegeluhen kami, si jadi dinamika untuk memproses kami sebagai anak-anak Tuhan reh dewasana, reh metunggungna ngaloken kemulian si rehna i bas Kam nari. Kerinana e idalani kami alu saber, megenggeng, erkiniteken erpengarapen man Tuhan saja bas kegeluhen enda. Terpuji Kam i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Reh kami man bandu. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken.